Eh, igo bono naki gwakorete? Eh. Abwo are ekagocha ere gwankire tori korwa ororo. Eh. Yaya aye aye aa eh, kora iga, ebinto kwanza enyomba enyomba ere ngosibia ore, gose ngoche naende nchake gosibia, ebinto rende, ebi ogotumia nyomba mpaka chianga chiago, eh. Aya aye ntaete ki ngocha igo, ki nkoirana ntaete inche nkorusia abwo ase ecar wash eywo nkorigeria egasi ende inche tinkonyara kobera na monto ogokora egasi car wash. Hamsini chioka ogoakana ase rituko bono echio nachi chibesa ogontebia? Eki naki torarie nyomba gaki ombeo, yaya aa aa yaya yaya, ki ngocha mpaka inche nkorigeria egasi, eh. Eh, eh nakwanete nere moiso onde, eh agantebia aye ngotebi ore chicertificate chiago, nkoire mambia ende, eh. Sawa aye inche bono mambia ngocha, eh, ah. Ah, eh. Tiga ngongwa karatiga ake ngogwakera ngogwakera nde esimi karatiga ake. Naki, kire ore mora? Mbuyande, nki gekoreta naende? Ekwaroirane? Natara ake. Obasacha mbaye isiko aye, ogotarera bono Igo kwarande kwarora oirane abasacha, gocha. igo oroche na abasacha ndikere omogengo obo geka bosibo geka nkorigie. Inki naende orarigie, inki naende orabe gokorigia iga iga? Inche, inche aye nache ase obuya, amang'ana aria ntwakorete, ntonya korwana, to- toigwane toigwane buya iga buna abasani. Inche naye tobe abasani yaya. Bono, Ah. nabo tobe abasani lakini toigwane buna aunty yago iga. Aunty yago? Ecousin yago iga mosio ecousin yago, nabwate amang'ana. Norwete obongo lakini aye? Yaya, bono, nacha twaberania, ase eng'encho aro nangaikire natasikire ase taiyo ngochia, timbwati ndagera. Omweshimiwa nabwate chibesa nabo agokobeka nyomba oragere tari bo? Yaya my tata omino nere na omonto omokora kwanza nache rero ngotebie amaene pi, ngotebie amaene. Inche ang'ainete omanye riiri, nkabuga nkabuga bono ngocha ande komenya buna riria naye noyo naye noroche nonyorete. Bono kumbe tari inche bweka. Nagotebetie. Kira tagoseka tagoseka gose ntige ntigere estory eywo iga. Aa ntabia. Naende nabwate omosike oria omanyete iga aria. Mbarenga more? Tari ng'a mbarenga to inche Ah, ting'io, namba- inche namba ere ting'io, igoro. inche ting'io. Ah, Ang'ainete naende kabokari. namanyire amaene. Ah. Omosike naro oria omanyete aria, omosike oria orogoro iga aria okenyoro, alafu ngotebi naende egento, Ekemaene. tochi gokwa ngotebi ng'a okwagachire, Eh. ngotebi, Eh. ndagotebi nki nki aye ogonkorera. Ah, ah, karantebi karantebi. Okong'anchera, Ah, igo igo ngotebi, ki nkogotebia egento eke ase eng'encho naigwete riiri mokomo nomanyete natenenete ikori sana, riria Nabo ng'ichete na- rituko na- ritang'ani, eh. nimanyete ng'a okwagachera enyomba eria amato aria. Ning'o? Ndagotebi, tokong'anchera amenye iga iga? Aya, Eh. ah, inche Aye abwo, omuya, yaya, yaya. aye omuya Iga iga ndore amabera. Yaya. Naki bono ogocha nyomba aya iga. Manya timbwati Inche ndagera, gokora ki? manya timbwati ndagera, timbete ase ase nkorara naende oboremo bwaisire koirwa omaete. Bono, kware koba omuya iga, Eh. naende ngochia more ekanisa, ong'anchere mbere iga iga, Okore ki? menye naye, twanchane twanchete twanchane buna chikasini, Inche naye ntogwanchana. ong'anche buna eka eanti yago iga. Tekonyarekana, yaya. Bono, Ah, ah, karantebi nyomba ene yako. yaya karantebi, to okoancha mbere iga iga, ngotebie estory eywo. Naende mpaka ngotebie ekere bagochia baumerana, ase eng'encho riria nachete komorangeria omonto oyio. Tiga gokwana amang'ana amange ntebie enyomba eri neyang'o nko Igo ng'o gwanchire, kwagachire maate. gwanchire mbere iga iga, Kore tari ng'ai naye rinde anga mm tari ng'a karantebie ng'a aa karantebie ng'aine nonya kwanza aa. okong'aina etaba rende ong'aine. Sawa bono ee. Sawa, mbere iga iga eh. Eh, ntebie enyomba eri neyang'o. Enyomba eye, onye koigwa omonto okorokwa Bochaberi, omorogi, Eh. nere okwagachire. Bochaberi omorogi. Nere ta omosani o tata omino, bagotara nere egari ime, nkwana namorangeria. Oh, egesagani keria naroche egari ime rituko rinde. Nomong'ina, no- nomosubati omosubati okong'ire iga. Nere Moka- okwagachire enyomba eywo? Ee bono. Nere otagete mama aruge iga arusiwe iga iga arue ng'umbu ache Gose amenya? mwa mama omino eye, Aye. mwaye eri maate iga. Inche Aye. nagoteba, tochi gokwana, tochi gokwana ng'a inche Nomosani nagoteba. iga are, mochaberi, mochaberi nomosani iga are. Ne eanti yane lakini ntori Aye, gokwana nabo, nere, eh. ase eng'encho ase eng'encho kwanza riria ansereti, tata omino agateba mbere iga iga. Bono ntori gokwana nere. Igo bono totoirane, Tari ng'a ng'irane. mochaberi nere ache, moto moto yaani Mm, tari igo. Kwanza igo igo gose nkwang'anchera mbere eye, naende tiga ndagotebie egento kende. Gose Kwanza, gwantebia nkong'aini. yaya ngwateba sawa? Gose gwantebia Igo bono naende nkong'aini. ndagotebie, omomura oria, pastor, oria omwate aria, nantebetiiii ng'encho gete iga, bono aye obwenerete ogende ororo, omenye ororo, ntonya gosumbwana ase eng'encho aye ndoche Aroro, menye na- ntokoigwana na pastor, gose gose Irana ngoma ere. pastor Irana ngoma. pastor nagotagete Kara kai. tiga. Irana ngoma. Menye na. Pastor nagotagete. Pastor ki oyo? Oria omanyete aria omomura oria omanyete aria. Oria Buna aroche omanyete igoro gwesibia, oria igoro mware gwesibia gosekerana. Bono ase inse ogoteba ng'a tamanyeti gwesibia, igoro mware goseka amo iga aria mokonyunyuntana. Nobwate amang'ana. Tari ng'a nimbwate Nobwate amang'ana, amang'ana tari tiga ng'a nimbwate ngotebe. am inche Tiga eh tiga ngokani tiga ngokani ng'a aye nobwate amang'ana ase amange eng'encho sana. nindoche ng'a Yaya. ntokigwanana aye ndobere na Aye pastor nonye omenye. omonto okobera mochie, tokonyara. Igo Yaya, ngoteba tiga ng'a ngotebe nintete tokonyara. konyora, inche tinteti konyora Kora iga, kai. genda genda mobere na pastor oyio. Pastor naye atagete. Ya genda mobere na pastor oyio inche Ngwancha tinkonya mbere inche iga iga. yaya, aa inche seito onde. Igo, ngwancha Yaya. mbere iga iga. Yaya inche ti- ti- Genda obere na tinigweti pastor ebinto ase eng'encho ntokoigwana. Pastor Alafu nagwanchete? ng'ome ng'amenye iga iga, ngotigera. Inche, eh, gose inche Ase nkomenya. buna ng'o? Bono gose ngwancha, nagotebia estory eye. Oo, bono gwantebia estory. Ngwancha, Manye ngwancha ngotebie kogotiga iga estory. iga omenye na tata ominto alafu okore ki? Tari ng'amenye na tata omino, tata omino kwanza na omonto omokora. Inche nkomenya iga iga, Aye bweka. inche bweka Buna nabusa ng'o? nakora, Buna ng'o? maambia saa mbiri nagenda. Omanyete kwabusa enyomba? Eh. Omanyete gosibia ebinto? Aye nomanyete gokora kende? Nimanyete gokora egasi, kwanza Nomanyete gokora kende nende kominyokia abasacha babande rikori gwa iga iga. ching'eni, gokama chiombe, yaani nimanyete maete mpaka koruga, kwanza okoruga obokima obonge, kai. Na nakoira abasacha babande. Yaya. Tari bo? Ekio ekio gioka nakio omanyete. Ekio gioka eki ntiga ngotebie iga inche seito iga yaya. Inche iga yaro yaya tokobera iga iga. Bono gose naende igo ngokong'aina narenge Yaya. natete gokopima nyigu ngai kwa ngai obererete nyigu gose nkwancha ore menye iga iga gose nabo okong'onchoka buna kwang'onchokire iga narorire ase oikerete. Alafu bono. Aye kera egento nagotebia nobokora. Genda rende nki nki okorigia? Okorang'era ngori ya saa kumi, manya kwenda. Manya kwenda ndengereri ngai ng'a ng'ao nkwenda nchiko korigia Tiga oboraro. nkobori, tiga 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 nkoborie, inche tikogokonya sawa? Lakini tiga nkoborie, omote ogo mbuya ore, mbuya ore pi, kora ngai, nki oigwete kere ime? Kende? Bwango tobwati, Mboro, bwango tobwati, mboro. bwango yaani boro lakini gaki Igo? Igo ki? Igo bono? Kere ki? Gose gose nateba. Gwateba ki? Riria nkwang'abera. Inche ng'abe omonto buna aye, omanyete totari gonkora riraya ta buna aye. Inche Kara kai. tiga tiga ngokanie. Inche ase mware go- Obore obwate amakori abande ma, Ase mware tinkonyara, kwegana na tiga ngokane pastor, inche ase mware tinkonyara. kwegana na Oigwete? pastor Inche nare mang'ana nkororo. tinkonyara. Inche pastor Pastor orori, otebeti. pastor orori. Ose oria omanyete Nere ore otaete omwate bono. nene kende. Bono pastor oyio otaete. Timotageti, nanye Genda ase tagete, pastor. kai. Imoka, imoka genda ase Tindi pastor kwenda. oyio. Ningosuka. Imoka ngokoro. Tindi gosuka. Omanyete kera Tindi gosuka. Nomanyete tinteti gogoaka naende nkoumisa Kera omanyete. rituko aye ogocha gwanchanda minto iga iga omanyete. Kwebire, Imoka. kwebire, kwebire, Imoka, naende karua, karua. kwebire, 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 Eh, nomanyete ninkware, nomanyete ninkware. Eh, tindi kware, tindi kwenda, tindi kwenda. Mwana omokore lakini okonya gonchanda iga. Tindi kwenda. Tindi kwenda. Eh, tindi kwenda. Nomanyete tindi kwenda. Kwandusire chianga. Ai, asitayangoche. Asitayangoche. Tiga Asitayangoche. Igo. Toigwana. Tiga ngo karibu nomonto omonene. Tiga ngotebi. Asitayangoche. Nomwana omokore. Tindi mwana. Nomwana omokore. Tindi mwana. Omwana omokore. Tindi mwana. Genda Asitayangoche. Ah, bono inche tete korusia seito tari bo. Eh, ng'imoki. Ng'imoki rende, ng'imoki. Rusia. Asitayangoche. Ngotigere tata ominto. Asitayangoche. Genda mwa pastor. Genda mwa pastor. Amenye ororo. Tinkogenda.